Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini tmeddit, anda ad d-nawi un nouveau bilan, un nouveau bilan, malheureusement, ttalin imuḍan n coronavirus di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, akken ttalin diɣenni lmuta, malheureusement, akka d-twalim, akka d-twalim déjà uqbel, imi tebda les images nebda ndiffuzi-d, newwi-d akken, donc yessaweḍ tura le bilan ar 716 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini coronavirus di tmurt n Lezzayer. C'est un chiffre d ameqqran, yebda yettumɣur, yebda yettumɣur, yebda yetqelliq. U diɣenni lmuta nnernan s tesɛa, s tesɛa gar yiḍelli d wass-a, u les bilans, ils sont imahat partiels diɣenni, parce que akken t-id-yenna yiwen, nesla-yas ar yiwet tilizrit neɣ ar yiwet tilivizyu, yenna-d le recueil des données yettɛeṭṭil cwiya bac ad d-yaweḍ akkit di lweqt. Donc, ɣef wayakini kan, ma tebɣam ad d-nawi d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib, ur d-neqqar ara tura, ncallah, ncallah ad qel n waya i d-yellan, ad nwalit kan, donc, acḥal i d-yellan ass-akini. Ad nesɛeddi les chiffres ar dakini. Donc, ass-akini yessaweḍ 716 n yemdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer. C'est confirmé wikini, donc uḍnen aṭṭan coronavirus, gar-asen 132, gar yiḍelli d wass-a kan i yennerna le bilan-yakini, donc 24 tsaɛtin. Diɣenni yennerna le bilan n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi akken ma llan, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u diɣenni ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. Yennerna s tesɛa n wid yemmuten gar yiḍelli d wass-a, d ayen yessawḍen tura wwḍen 44 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di tmurt n Lezzayer, di lǧerra n waṭṭan-akini i yuɛren, i ihuzzen leǧnas merra. Nettwali d acu iḍerrun di Ṭṭelyan, di Marikan, di Fransa, di l'Iran, aṭas imekwan, wamma tura la Chine, anda d-yebda diɣenni ihuz, izzelzel, akken qqaren, les fondements n ddewlat akini iǧehden, yesɛan ttawilat, yesɛan l'économie tǧehd, yesɛan le système de santé iǧehd. Donc, aɣ-iqil Rebbi kan, nekni d imeḍɛufen dakini, ur nezmir ara ad ten-nenker, akken yebɣu ad d-yini yiwen, nesɛa, nesɛa, meɛna mi ara d-taweḍ tin n ṣṣeḥ, yuɛer lḥal. D acu kan, nezmer imahat s l'organisation, la réaction de la société surtout, amek ara tréagi bac ad teḥbes lehlak-akini s tiɣimin deg uxxam, ur tteffɣet ara ḥaca ma teḥwaǧem lḥaǧa, axaṭer ma teffɣem d aṭṭan ara d-temlilem deg ubrid, ur teẓram anwi ihelken, anwi ihliken ara, ur teẓram d acu n wemkan i yeqqim lehlak, i yeqqim win yuḍnen, ur teẓrim amkan zeddigen. Donc, d lɛali tiɣimit deg uxxam. Donc, ilaq ad teqqimem deg uxxam, d ayen kan ara yesneqsen di lehlak-akini, ayamma yemmut merra, ayamma d netta ara iḥebsen, mačči d nekni. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-fkeɣ akkagi tura, ayen yessefraḥen, quand même, llan 46 n yemdanen i yeḥlan di tmurt n Lezzayer merra, gar yiḍelli d wass-a, ffɣen 46, duwan-ten di sbiṭarat, ḥlan, alḥemdullah. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ tameddit-akini, imi d-ffɣen tura s wudem unṣib le bilan-akini, nniɣ-as ad t-id-nawi bac ad teslem, ladɣa wid yettabaɛen leqdic-nneɣ. Donc, voilà, nouveau bilan, 716 cas. yewwḍen di tmurt n Lezzayer, 44 n wid yewwḍen leɛfu Rebbi, 132 nouveaux cas par rapport à yiḍelli, u 9 nouveaux décès par rapport ar yiḍelli. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ, mbeɛd tam deg yiḍ akini, imi ara d-nuɣal di tedwilt-nneɣ, mebla ccek, imi ara d-nuɣal di tedwilt-nneɣ deg yiḍ akini, imahat s yir yimir ad d-yeffeɣ, imahat ad d-yeffeɣ, ad ffɣen igemmuḍen dagi i Tizi Uzzu, ar wanda tessaweḍ lḥala dagi i Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, i Bgayet diɣenni, anda nezmer ad d-nawi isallen, ad wen-ten-id-nawi, u kunwi tzemrem, ma tebɣam, ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dakini srid, ad neqqim ciṭuḥ, kra n tegnatin, ur nettɛeṭṭil ara, ad s-nini ad neqqim waḥed nnefṣ n ssaɛa yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, anda ad d-tawim ɣef wayakini, ɣef wayaki d-iḍerrun, ad wen-iniɣ kan, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad wen-id-nsel, tanemmirt-nwen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim kra, ma ulac, ad ngezmet le direct. Tanemmirt-nwen. Ad nuɣal kan, imahat, ɣer le bilan dagini di lwilaya n Tizi Uzzu, bac kan ad d-nini, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, ladɣa i d-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamutan di la page Facebook-ines. Racid Ḥamutan d aneɣmas ixeddmen Horizon, donc i la page Facebook-ines, yewwi-d akkenni, ass-akini lwilaya n Tizi Uzzu tseǧǧel-d sin lmutat yellan di sbiṭar n Tegzirt, sin yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di sbiṭar n Tegzirt, i sin yid-sen tɣiwant n Yiflisen, Iflisen, donc, tettabaɛ la daïra n Tegzirt, teqreb ar Tegzirt. Donc, aniwi wakini, d yiwet tmeṭṭut, tesɛa, yiwet temɣart tesɛa 79 iseggasen di leɛmer-is, taddart n At Yusef, akk d yiwen urgaz, taddart Ixnac. Donc, wikini, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, nnan-d belli ḥeḍren di tenḍelt temɣart-nni i yewwḍen leɛfu Rebbi di tlemmast n meɣres-agi, n waggur n meɣres-agi-ni, donc, umbeɛd, voilà, taddart Ixnac, donc, yenna-d diɣenni, amek i s-qqaren, llan setta yemdanen diɣenni, cukten-ten sɛan aṭṭan akkenni, donc six suspects, tenna-d, en isolement di sbiṭar-agi n Tegzirt, akk diɣenni llan kra n leɛbad nniḍen i iḥeḍren i tenḍelt, donc, n umɣar-agi-nni, un septuagénaire, i yettwanḍlen di taddart n Ixnec. Donc, llan wiyiḍ diɣenni xedmen-as isolement à domicile. Voilà, nettmenni, ncallah, ad ḥlun merra, ma d wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-yefk Rebbi i yimawlan-nsen ṣṣber, ṣṣber d lbaraka. Donc, dakini diɣenni di lwilaya n Tizi Uzzu, yeffeɣ-d, ɛla ḥsab dima gma-tneɣ Racid Ḥamutan, yeffeɣ-d belli sebɛa les cas positifs, qqlen-d donc les résultats des analyses. Sin atnad di sbiṭar asdawan n Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Uzzu, d yiwet n tmeṭṭut n 29 iseggasen di leɛmer-is, akked yiwen wergaz yesɛa 42 iseggasen, ixeddem comme ambulancier i yiwet n tkebbanit privée. Llan sin nniḍen di sbiṭar Iɛeẓẓugen, donc d sin yergazen, yiwen 62 iseggasen di leɛmer-is n Cerban Behlul, tɣiwant Iɛeẓẓugen, ma d wayeḍ yesɛa 67 iseggasen di leɛmer-is, taddart n At Yesɛed, tɣiwant n Ifiɣa, Ifiɣa attan gar Buzgan d Iɛeẓẓugen. Ma d yiwen di sbiṭar n Ɛin Lḥemmam, yesɛa 68 iseggasen, tama taddart n Tegzirt, Tegzirt, akka i s-qqaren i taddart-agi-nni, mačči la commune n Tegzirt. Donc, taddart n Tegzirt di tɣiwant n At Yenni, Bni Yenni neɣ At Yenni, aṭas i s-yeqqaren Bni Yenni, laṣel-is imahat At Yenni. Donc, ma d wayeḍ atan di sbiṭar Uẓeffun, il est positif ula d wakini, yesɛa 2 iseggasen di leɛmer-is, d taddart Iɛeggacen, tɣiwant n Buɣrib. Aneggaru atan di sbiṭar n Draɛ Lmizan, yesɛa 55 iseggasen, taddart Bufhima, tɣiwant n Ɛin Zzawiya. Ad sen-id-ifk Rebbi akken ma llan, ad sen-id-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan, lkuraǧ, ncallah, ncallah ad ḥlun, wa ad iqerreɛ Rebbi fell-aɣ lebla-yakini i d-yennersen fell-aneɣ akked leǧnas merra. Voilà, d ayakin i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Tura, Allô? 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 Allô, oui. Allô, allô. Akin selleɣ, akin selleɣ, aniwa? Allô? Oui, akin selleɣ. Ur d-selleɣ ara, Dda Muḥ, ur d-selleɣ ara. Allô? Iwa, akka tselleḍ-iyi-d? Akka tselleḍ-iyi-d? Allô? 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 Tselleḍ-d akka? Bon, c'est pas grave. Ur d-tselleḍ ara. Allô? Allô? Ah, iruḥ. Iruḥ. Bon, maɛlic. Ruḥ, ad wen-id-sɛeddiɣ ayen akini, ma tebɣam ad s-id-teslem. Ur ẓriɣ ma ad d-yeffeɣ ṣṣut neɣ xaṭi. Non. Ad syiɣ ma yeffeɣ-d ṣṣut. Voilà. Normalement, yetteffeɣ-d ṣṣut, ttebbiɣ. Allô? Allô? Azul, lɛeslama, semmeḥ-iyi kan dqiqa, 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 je vais faire un réglage dakini. Ad neḥbes, niqal ruḥ ad d-sɛeddiɣ une vidéo n ttedkir, donc, voilà. C'est bon. Lɛeslama-k, aniwa, anwa i d-yessawalen? Azul, azul a Dda Muḥ, nekk Racid la Normandie. Racid, lɛeslama-k a Racid, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, ça va, alhamdoulilah. Je suis pas un beau parleur, a Dda Muḥ. D imsetḥi kan, safi, voilà. Amek, amek? Ak qqareɣ d imsetḥi kan, safi, voilà. C'est pas quelqu'un zeɛma iheddren, voilà. Ah ouais. Voilà. Ah, bah, d imsetḥi kan a Dda Muḥ. Hder kan, ur ttagad ara, ur ttagad ara, aql-ak d Dda Muḥ. Ḥemmleɣ ak a Dda Muḥ, ça fait longtemps, longtemps. Zman, selleɣ-ak, smeḥsiseɣ-ak, voilà, je m'envoie toujours des, voilà. Eh ben, il faut un début à tout. Yiwen ubrid, ur yettaǧǧaḍ ara ad d-hedreɣ. Ad s-tɛelmeḍ ciṭuḥ, ciṭuḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tu m'as mis à l'aise, wallah. Eh ben, bien sûr. Aql-aɣ dakini, am ticki nemlal deg ubrid nhedder, y a pas de problème, la communication, c'est comme ça. La famille, la famille, la famille, waḥqa, a Dda Muḥ, la famille. Atan ila Samir, Naṣer, daɣen, on change de temps en temps, académie. Voilà. Nicole, ça fait bien. C'est grâce à toi, Dda Muḥ, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, c'est grâce à moi, c'est grâce à vous, akkit, imi d-ttekkim akkit, bien sûr, c'est ça, akka ara nexdem tajmaɛt lɛali, neɣ xaṭi? Bṣeḥ ccɣel akken, la famille, la famille, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'est, non, non, keččini a Dda Muḥ, keččini, mačči, icceɣ d-ijmaɛen, icceɣ d-ijmaɛen, voilà. Ah ben, je fais de mon mieux, il y a pas de problème, hein, avec plaisir. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Sinon, ma d-hedreɣ ɣef waṭṭan-agi uḥeqqar, a Dda Muḥ, swaḥ liḥala. Bien sûr. Voilà. Oui, oui, il y a de quoi. Yettali mkul ass, atan tura yettali, yuli s 132, 132 cas par rapport à yiḍelli dagi ɣur-neɣ. Nekkni, d acu, aɣbel ameqqran, c'est que ur nesɛi ara ttawilat n Fransa, neɣ n Marikan, neɣ n Spenyul, neɣ ur nesɛi ara ttawilat akini. Nekkni ttawilat-nneɣ nettawi-ten-id n berra en catastrophe. Aya ma teɣli-d lmeḥna, ara azzlen, ad d-awin, ad d-uqmen, ad syin, alors que timura nniḍen, plus ou moins ttheggint. Ttheggin ttawilat, xeddmen, bennun sbiṭrat, bennun, sdiversifyin, sɛan wid ibennun, ad sen-ɣren yiwet teswiɛt ad bnun, ad twalaḍ la Chine, sɛan i 10 yam ssulin-d yiwen sbiṭar, i leɛmer i sɛan leǧnas nniḍen. C'est ça l'inquiétude ɣur-neɣ. Voilà. C'est vrai, c'est vrai. Ṣṣeḥ, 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 wallah, ṣṣeḥ. Déjà, akka, déjà, voilà, ma tettwaliḍ akka, atan nettwali leḥwayeǧ amek ad ṭṭarunt, ya Dda Muḥ, Caydin. Ad twaliḍ télévision, à un moment donné, dayen, ɛyi di télévision, tettwali ara, mais pas Dda Muḥ, c'est bon. À un moment donné, dayen, voilà, acu ara twaliḍ, ulac lḥaǧa yessefraḥen, safi, voilà. Bien sûr. Et surtout, ussan-akini, ussan-aki partout, lḥala, ça ne va pas, hein. Lḥala ça va pas, Dda Muḥ, lḥala ça va pas, non, non. Ad tt-yesfer Rebbi ɛla xir kan. Inchallah. Voilà. Ad iɛeddi lhemm-agi. Ṣṣbeḥ akka ttwaliɣ télévision, il y a quelque chose akken, est-ce que dans 6 mois, ad nuɣal am zik, ad nɛac am zik? Un point d'interrogation. Là, c'est une grande question, oui. Oui, oui, voilà, c'est écrit, voilà, noir et blanc à la télévision, akka, est-ce que dans 6 mois, on va vivre comme avant ? Un grand point d'interrogation. Ça fait peur, ça fait, voilà, ça fait, et il y a un grand risque, il y a un grand risque, lwaḍɛiya ad teqqim akka, umbeɛd l'économie ad teḥbes, ad txaṣṣ lɣella, d acu ara ččen yimdanen, ansi ara t-id-awin, amek ara t-id-awin, c'est un vrai problème. Wallah, ḥeqq Rebbi, ḥaca Rebbi ma isellek-aɣ. Voilà. Ncallah ya Rebbi, akka teqqar, ḥaca Rebbi kan ma isellek-aɣ, wallah, ṣṣeḥ, voilà. Ad d-ifk Rebbi deg lɛali. Amecwar, ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d, ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d, une petite, kan akka tayedina, ffɣeɣ akka s abalkun, un petit village, voilà. Xedmeɣ akka, voilà, la police. Oh, acu txedmem dagi? A Dda Muḥ, win d-iɛeddan kan ḥbes. Ad d-iɛeddi kan une personne âgée, voilà, teffeɣ, une personne âgée, zeɛma, awi-d lekwaɣeḍ, awi-d l'attestation, i truḥeḍ. Amecwar-agi ffɣeɣ xedmeɣ les courses, le magasin. Même di le magasin, ufiɣ-ten a Dda Muḥ. Ah, bien sûr. Même di le magasin, ẓren lɣaci, est-ce que, voilà, ah, non, bien sûr. C'est sérieux, a Dda Muḥ, là, c'est du sérieux, là, c'est vraiment. Parce que lehlak, ma yehlek yiwen, ad t-yefk i 10. 10 ad t-fken i 10, ça veut dire 100. Ruḥ tura keččini ḥbes-it, umbeɛd amek ara tdawiḍ, anda ara tdawiḍ, d acu n ddwa i ara tdawiḍ, ulac ddwa i d-iffɣen akka tettdawiḍ s uxxam. Llan wid iḥellun, lḥemdullah, ɛla kulli ḥal, mais yella wanda ulac, ulac. Le vaccin ulac-it pour prévenir, c'est-à-dire, acu ɣef i d lɛali le vaccin, c'est que ma yewwet-it yiwen uqbel ad yehlek. Bac akken xas yekcem-it-id umbeɛd lehlak-nni, ad d-yaf déjà yesɛa la résistance i s ara idafeɛ. Ulac-it le vaccin-nni. Umbeɛd kecmen leḥsabat, leckukat, qqaren-ak llan kra bɣan ad zzenzen les vaccins-nsen, sɛan-ten kullec, mi ttrajun le moment propice bac ad rebḥen un maximum. C'est des, mačči des milliards, c'est des trillions, amek i sen-qqaren akkenni, les billions de dollars i bɣan ad rebḥen, yeffeɣ leɛqel imdanen ɣef yidrimen. Alors que c'est l'humanité qui est en jeu, hein. En jeu, ah ouais, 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 bien sûr, bien sûr, bien sûr, ouais, ouais, c'est l'humanité qui est en jeu, ouais, ouais, ouais. Ad tt-iqil Rebbi. Ḥaca ad nili ɛla xir, wallah, c'est vraiment, voilà. La Kabylie, inchallah, que Dieu nous protège, a Dda Muḥ. Inchallah, normalement, atan tudrin xedmen un confinement, ma xedmen un confinement i tudrin d lɛali-t. Nekkni amer d lebɣi, même dakini i temdint, mi tamdint meqqret, c'est difficile de faire un confinement total. Mais i tudrin, zemren ad organizin, même ad d-ffɣen sin, tlata, ad ruḥen ad d-qḍun pour tout le monde, d lɛali. C'est une bonne chose. Voilà, donc i tudrin, c'est possible. C'est possible. Yernu i tudrin d atmaten akkit, ulac taddart, laṣel-is généralement d yiwen, sin i yebnan taddart. Umbeɛd ttnernan, ttnernan, am iqqlen akkit d iderma, dinna, netta lḥaqiqa, laṣel-nsen en majorité, tudrin merra en majorité, d yiwen, sin i d-iruḥen ar dinna, bnan taddart. Wwḍen-d ar dinna, donc d atmaten, depuis l'origine d atmaten. Et voilà, même tudrin nniḍen umbeɛd, wa yettemnasab d wa, d atmaten akkit. Donc c'est sehel l'organisation, sehel. Tfehmeḍ amek? Mais tandis que temdint, c'est difficile l'organisation am taki. Voilà. C'est ce qui est formidable. I tudrin, leḥwayeǧ sehlent. C'est vrai, c'est vrai, d awal lɛali, d awal lɛali a Dda Muḥ. Voilà. Tura, ḥaca din illa da qasra a Dda Muḥ. Inchallah, tanemmirt-ik. Ciṭaḥ, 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 am uɣala, allez. Bien sûr, bien sûr. Ah, kan, ass-a akka k-fkeɣ 10 ɛla 20, ay, akka, ça va. Ad tleɛbeḍ, ad tleɛbeḍ d amaṣri, ay, 10 ɛla 20, ça va? Akka, voilà. Pour le moment, بعد، يعطيك الصحة Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Rachid. Voilà. Je passe un coucou i Nasser surtout, voilà, c'est vraiment quelqu'un bien, technique. Brahim, voilà. Oui, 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 oui. Absolument. Samir, voilà, ma tsawal, ça fait du bien, wallah. Bien sûr. Bien sûr, ça fait plaisir. Oui, ça fait plaisir, ma sensla. Tanemmirt-ik, merci a Rachid. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Sellem ɣef Gérard Lenormand. Ah, normal, ouais, ouais. Voilà. Ah, wani taqcict-nni kra akken, taqcict-nni kra la Normandie, c'est pas le Nord. Ouais, le Nord, neqqar le Nord-Pas-de-Calais, Lille et tout. Mais parce que aql-i di la basse la Normandie, i lliɣ, ah, d'accord. Lebḥer. Ouais, ouais, d'accord. I kunwi syin i d-tekcem Marikan. Syin i d-tekcem Marikan. Débarquement, débarquement, débarquement. Ouais, ouais, voilà. Ah, voilà. Débarquement, ouais, c'est que Américains, les Anglais, les Canadiens et tout, voilà, c'est que voilà, voilà. Am s-qqaren le nord-ouest, s-qqaren. Voilà, le nord-ouest, s-qqaren. Mais c'est vrai, le nord, c'est, ad d-nini le nord, nekkni dagi Fransa, directement les frontières, la Belgique, la Hollande et tout. Mais la Normandie, basse Normandie, c'est nord-ouest, neqqar kan nord-ouest, voilà. Eh ben, très bien. Juste kan weqcic-nni kan i d-imarken akka, ɛla kulli ḥal, mais nord-ouest. Nord-ouest. Eh ben, très bien. Eh ben, merci a Rachid. Aya. Merci, ya, meɛna, mumkin ad d-nsiwel akken nwali daɣen. Normalement, tameddit. Voilà, tameddit, ɣef 9 d asawen. 9 alamma neɛya. Voilà. D'accord. Tanemmirt, tanemmirt a Rachid. Merci beaucoup. Aya, voilà. Rachid, donc, la Normandie, i ɣ-d-isawel, voilà. C'est terrible, c'est vrai. Tura, c'est bien beau ad as-tiniḍ ad neqqim tura akk deg uxxam, ad nettraǧut, ad d-nsaɣet, ad nsettet, imi llan wid tamezwarut ur sɛan ara d acu ara ččen, sɛan s wacu i s ara d-aɣen, ilaq ad yexdem, llan wid ixeddmen c'est des journaliers, ixeddem, ad ixdem, ma yexdem yumayen tlata, ad yesteɛfu seg-s, yumayen, mbeɛd ad yexdem akka, ad yexdem akka, llan wid yettɛicen di transport, ma ur xdimen ara transport, ansi ara d-yawi aɣrum, tesɛa leḥwayeǧ akkin akkit, bon, wid yesɛan un salaire, à la rigueur, ils sont assurés par l'employeur, ad s-nini ma tɛawen ddewla neɣ xaṭi, wid yesɛan la retraite, tezmer ad telḥu la retraite, la caisse de la retraite, mi ad d-yaweḍ wass, ma ur xeddmen ara wid yettkutizin. Amek i tebɣiḍ ad xellṣen les retraités, ad afen iman-nsen les retraités, ad xellṣen diɣenni, amek ara ten-id-xellṣen, ansi ara t-id-awin ad ten-xellṣen. Umbeɛd lexlaṣ ma yella, i sselɛa, sselɛa ilaq ad tt-id-taɣeḍ, lpitrul atan iṣub, s wacu i s ara d-taɣeḍ, imi ara d-tawiḍ ayen sselɛa, amek ara tt-tebḍuḍ? Twalam tiqsiḍin n ssmid amek i d-ḍerrunt sya u sya, c'est un vrai problème. Donc, ad d-yefk Rebbi kan liser, ncallah ad d-yeɣli liser s lɛejlan, bac akken ad nuɣal lehlak akken ad s-id-afen lmédicament, u ad s-id-afen le vaccin. Le médicament et le vaccin. Le médicament i wid ihelken bac ad ḥlun rapidement, le vaccin i wiyiḍ akken ur hellken ara, wiyiḍ akken ur ten-yettaɣ wara. Une fois xedmen le vaccin, ur ten-yettaṭṭaf ara lehlak-akini. Donc, voilà, niqal tteddu, ad wen-id-sɛeddi yiwet la vidéo walaɣ-tt di Facebook, d, amek i s-qqaren, c'est un, d lexwan, ad d-iniɣ ismawen-nsen, bḍan-tt-id di la page Facebook, donc, Tawrirt Musa, donc, lexwan n At Ɛeṭṭelli, lexwan n At Ɛeṭṭelli, donc partagen-tt-id la page Fati n Tawrirt Musa. Donc, ttawin ttedkir, ma tebɣam ad nesɛeddi ciṭuḥ deg-s, ad s-id-nsel, rzut mbeɛd la page-akini, ma tebɣam ad tettekkim deg-s. Ur ẓriɣ akka ma d-yeffeɣ ṣṣut neɣ xaṭi, ad nseyyi ma yeffeɣ-d ṣṣut d lɛali-t. waqila ulac rfta, waqila tebluki la connexion, truḥ la connexion, d ayifi i tkupi, donc la vidéo yakini, truḥ la connexion, truḥ la connexion, tikkelt ar tayeḍ ad truḥ la connexion, ur neẓri ara acuɣef. Akkagi, tiswiɛin ad d-issiwel wabɛaḍ, ad truḥ la connexion, tiswiɛin, voilà, donc malheureusement akka i tettwaxdem. Akka i tettwaxdem lḥala. Tṛulansi, tṛulansi. Normalement dayen, berka, berka ar dagi kan, berka ar dagi, xlaṣ. D acu ara wen-d-iniɣ? Wen-iniɣ kan, malheureusement, donc yettruḥu akini les connexions akini, ça nous pose quelques problèmes de soucis, mais maɛlic, akkagi. Donc wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ deg yiḍ akini, ma tebɣam. Ad ɛawdeɣ kan agmuḍ neɣ le résultat neɣ le bilan, le bilan akka t-id-tettwalim dakini. Malheureusement, ulin wid yuḍnen i tmurt n Lezzayer ar 716 yemdanen, 44 yemdanen diɣen i yewwḍen leɛfu Rebbi, donc llan-d 132 imuḍan ijdiden akked tesɛa n wid yewwḍen leɛfu Rebbi. D waki d agmuḍ i d-ifka le ministère de la Santé ass-akini. Neḍmeɛ ad yili ddwa s lɛejlan u diɣenni le vaccin s lɛejlan bac ad iqerreɛ Rebbi lehlak-akini fell-aneɣ. D waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ akkagi dans l'immédiat. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, balak deg yiḍ akini ɣef 9, ya ad nebdu ɣef 9, ya ɣef 9:15. Ad wen-iniɣ c'est en fonction des moyens, de amek la préparation-inu. Donc ad mlilet, wa d-neqqimet kra n tegnatin lwaḥid, ad nuɣal ɣef le bilan akid, les réactions d wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.